ال surveillant général كي décidé نحبس قرايتي، c'était à cause de la directrice تاع الإدريسي، enfin حاوزوها. ماشي la directrice تاع الإدريسي. si هو ماشي حكالي. الإدريسي. قال لي رحت شفتها، قلت لها c'est un malade، le dernier trimestre il dormait pas، il dormait en classe à cause de la fatigue. Elle n'a pas voulu. انا جا هذاك الشيء décidé نحبس قرايتي. ابن الناس في ابن الناس. انا ماشي ابن الناس، الإدريسي، انا نقول لك يعني متأكد 100% إدريسي. Parce que ابن الناس y a pas de rez-de-chaussée كاع في les étages. Parce que ما كانش directrice، ما كانتش في الإدريسي، راجل جاب لي ربي. كانت مرة من بعد تحاوزت هذاك الشهر تحاوزت. Et d'ailleurs, normalement, انت تجوز ال lycée à cause de ça، à cause de la classe. انا parce que قال لك معليش تعاود l'année، تعاود. ايه، انا parce que خصني 0.25. انا هذيك la période j'étais très malade، je dormais pas la nuit. Oui, tu avais la douleur de la hanche. الشيخ تاع ال dessin ضربت معاه. ها؟ الشيخ تاع ال dessin ضربت معاه. اه، كنت ما تنرقدش حتى جا la douleur de la hanche. تاع comment dire جوزت هذيك la période وين حبست قرايتي، قعدت شحال في الدار. Ah, j'étais très malade. علاش؟ J'étais très mécontente. علاش؟ Et parce que بلا القراية ما نقدروا نديرو والو. Surtout pour un handicapé. Tu as un cerveau sain وكاع. القراية تاعك هي اللي تنجحك. تنجحك، هي قرايتك هي اللي تبوسيك l'avant. Donc j'ai décidé au bout de 2 ans. هكاك. Un an et demi, 2 ans. Au bout de 2 ans خلاص عييت من l'ordinateur، عييت من التلفزيون، عييت من الدار. عييت من ال jeu PlayStation. تما بديت ندير les formations. تما genre بديت نخمم حاجة واحدة أخرى. و même في la formation اللي درتها tu as rencontré des gens bien. كيما ديك تاع l'infographe. Infographie. L'infographe كان يجي لهنا pour t'aider، يجي للدار pour t'aider. انا يجي l'infographie هادية لقيناها في عطاونا un magazine في la salle حرشة في la journée de l'handicap، لقيت هادي le cours. شغل تما بديت نحب هاد l'informatique، تما اللي بديت نحوس نفهم، درت infographie، création de site، maintenance. Genre كنت نقول ما انا في بالي، كنت نقول ça veut pas dire بلي حبست قرايتي في ال neuvième que نقعد بلا خدمة ولا نقعد مخي فارغ، كيما تقولي انتي المخ معمر خير من المخ فارغ. Ah oui. كنت نحوس دايما genre je me dépasse، je voulais toujours me dépasser، je voulais pas rester هكذاك مربع يدي برك sans rien faire، parce que ne rien faire c'est mourir tout doucement pour moi. Ouais, exactement. Je préfère mourir que rester sans rien faire. إذا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوناش في les j'aime و les commentaires، ما تنساوش تابونيو الى راكو جدد، وصليو على الرسول. السلام. عليه وسلم.